Hmaisabik ah caan ṭha dum zet in hmangtertu kan Pathian min thangṭhat um seh. Cun tuihsun ah a hmun ih rak khawmtu le online lam ih rak thlirtu nan zate tlunah Pathian thluasuah thar in thleng hram seh. Tuhmai ruai dang ka run nei tam lo ding ih Pathian thu sungah ka run lut cih ding ih tuihsun ih kan zoh tlang ding, kan zir tlang dingmi kha kan thupi kha Pathian duhdan le milai duhdan timi si ding ih, Ca Thianghlim ka rak siar cih pei. Samuel bu hnihnak, bung 6 cang 2nak te kha ka rak siar ding ih, kan sim tummi tak kha cu cang 14 tiang khami sung thu kha si ding. Samuel bu hnihnak, bung 6 cang 2. Cun cherubim pawl karlak ih um ralkap pawl ih Bawipa ih hmin an puttermi Pathian thukam kuang cu cutawk ihsin phurso dingin David cu a tho ih Judah ram Baalah khua ihsin a hnen ih um mipi hmuahhmuah thawn an feh. Himi Baibal cang hi Samuel ukhatnak bung 6 sung kan siar a si len, Israel le Filistin ral an do awknak ah Israel pawl kha Pathian an lungawiter lo ih ruangah Pathian an parah a thinheng ih an sung ih Israel hruaitu mipi an siangpahrang le mipi ralkap ṭha tamtak an thih lawng si loin Pathian ih thukam kuang zawnbawm rori kha Filistin ram, Filistin kut ah a thleng. Cuih Filistin kut ih a thlengmi cu Pathian in natsia phunzakip a umnak khua pohpoh ah a thlenter ih cucu zohman in kawl ngam loin an rak khirhkir. Netabik ah Israel le Filistin ramri border ih ummi, Abinadab timi inn ah khan a rak thleng ih cutawkah kum 20 sung rori a um. Kum 20 hnuah David siangpahrang in Jerusalem amai umnak kiang ih lak ṭhawn a tumnak thuhla a si. Cumi sung ihsi in thil ṭha a tuah ko nain Pathian duhdan le milai duhdan kha a rak um vivo ih cumi te kha, ka tuihsun ih kan zir tlang ding ih, ka run hril duhmi si. Milai duhdan hi a bang aw cio lo ih kan duhnak, kan hmanmi, kan caan kan hman dan hi David ih nunnak hi thazaang hi um zet. Samuel uk hnihnak bung 7 sung kan siar a si len, hinah hin bung 7 cang 1nak ihsi cun Pathian in David kha a ral pawl kut sung ihsi in daihnak a pe a ti. A umzia cu ramlak ding kha tam zet a la ṭheh zo. Amai dinhmun ah David do ngamtu ding an um nawn lo. Ral kha a dai, hnadai tein a um. Cumi tikah David lehlam zawng kan zoh si le a hlawhtling, a rung sinpi, a rung ṭhangso, ram nuam a rung thleng, a duhthusam a famkim, inn a sak ngah, inn hmun a lei ngah maw? Tulai ṭong kan rel si le cutek kha si. A rung sinpi ih ei le bar thu ah nuntu khuasaknak ah sum le pai ah thinhar ding a nei nawn lo. Mi khal in an ṭihzah, an upat, a ral pawl rori hman in siah an pe rero thlang. Pathian in a lalram a sawh hnget ih, a phun hnget ih, zohman minung mithmai ṭihzah ding ṭul lo, ṭih ding nei lo dinhmun ah Pathian in a rung khaisang. Cutikah minung tampi sisehla kan rung puarthau hngal ding si, kan rung hngal ding, kan aw a pawr ding, maw? Kan umdan a dang ding. Asinain David cu cuvek si lo, uar um zetnak cu. Cutivekin Pathian in a ral hmuahhmuah a ke hnuai ah a ret thluh ih, hngelhnget zetin, lian zetin, sinpi zetin, hminthang zet ih a ret hnuah David ih thinlung kha a hna ngam thei cuang lo. Cucu thil dang ruangah si loin, Profet Nathan a ko ih, Nathan a ra. Ziangha siangpahrang pa sim duh ih nei? David in, "Kei hi sidar ih sakmi thing inn mawi takah ka um ih, culai ah Pathian ih thukam kuang zawnbawm cu puanthlam sung men ah a um e," Himi hi ka thin a nuam lo," a ti. Va ropi ve. Amah nuam zetin a um ih a duh tawk lo. Pathian thukham kuang kha puanthlam sung men ih um ih amah kha inn nuam tak, ropi tak ih dai hiahhiai ih to men kha a diriam nawn lo si. Lehlam zawng kan sim asile, dinhmun ṭha, sinak ṭha a neih hnuah Pathian a thlah cuang lo, Pathian lo in a ngam lo, Pathian lo in a tlei lo, Pathian thu le thlarau lam thil kha a ret thupi thotho tinak si. Tamtak kan Laimi, mi hmin ka sal lo ding. Ramthumnak kan thleng, ramthumnak thleng khan zaten a si lo. Sinain a um an um, ka sim hluahhlo mai ding. Ramthumnak kan thlen tikah kan bo ah kan hngilh si. Kawlram kan bo ah kan hngilh, Malaysia kan bo ah kan hngilh, Delhi kan bo ah kan hngilh. Inn ṭha ṭha lei kan cu a ṭha tuk, inn ṭha lei kha sual ka ti lo. Hna ṭha ṭha kan ṭuan, kan teima a ṭha tuk. Asinain a piahtana cu khawm kan paih nawn lo. Khawm kan paih nawn lo, khawm kan daithlan. Nazi 3 mawtaw mawng ih feh lamah pathum, tlun lamah pathum mawtaw mawng ih khawm kha biakinn ih sermon kan va ngaimi thawn kan cuai kan thlai tikah a hlawk lo, a man lo kan ti, kan khawm paih nawn lo. Asinain party tuah cu kan paih zet. Rualpi kan ko khawm aw aw, sungkhat kan tong aw aw, love song kan phuan ih, karaoke kan phuan ih, Kawl hla kan phuan ih, kan lam ciamco Facebook ah a rung lang lailai. Cumi kha ṭihnung um zet si. Duhdawtnak thawn ka lo sim duh. Zumlotu pawl in va tuah kha cu poi lo, Khristian lo pawl in va tuah kha poi lo, lutuam pawl in tuah, ninja bang ih, mitlawng lang hrekrek pawl in tuah kha poi lo, Khristian ih tuah kha a ṭihnung um si. Poi ngaingai. David cun siangpahrang tokham ah Pathian in a khaisang ih a ret ih a ral hmuahhmuah a paldam ah a ret thluh ih na dai zet ih um tikah a hna ngam thei lomi cu Pathian zawn bawm hi puanthlam men ih a um hi ka hmu thei lo a si. Curuangah biakinn ka sak ding a ti. Profet Nathan a lungawi tuk. Pathian hnaṭuantu, pastor, saya zo khal ka ti lo. Cumi in member parin lungawinak bik hi Pathian an duhmi si. Pathian an ngainak an khawm fekfo. Pathian hnaṭuannak ah an teima, hnaṭuan bang zet cingin an khawm ṭenṭo, an pe ṭenṭo, an tel ṭenṭo, pum an pe ṭenṭo hi lungawi um bik si. David cu dinhmun sang a thlen tikah a thinlung hi aw Pathian lo in a tlei lo si. Ropi tuk, zir ding tampi kan nei si. Kannih cu kan hngal mai olte, inn ṭha ṭha lei kan cuh aw, fate college ṭha ṭha ret kan cuh aw, kan thil neihmi kan pholang. A neih kha a sual ka ti lo, kan pholang kha a sual ka ti lo. Sinain kan thinlung in Pathian lo in a tleimi kha ṭha lo si. Pathian lo in kan tlei mai si, in awi ngam mai. IT technology ṭha ṭha kan run nei ih, phone ṭha ṭha maw, thil ṭha ṭha kan nei tikah kan tlei mai ih, khawm tla kha a auh vekin kan hmu, san man lo vekin kan hmu. Unau si lo. Khami dinhmun, tui na dinhmun, ka dinhmun ih in hlangkaitu hi amah Pathian a si. David cu a um thei lo ih Pathian biakinn sak a tum. Biakinn sak himi, Samuel bu hnihnak bung 7 sungah khin inn, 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 inn timi khi vun siar awla, underline awla a tam zet voi 10 leng lo um si. David hin Pathian inn a ngaina a si. Biakinn ih a sung ih um hman si lo maw? Sangka kiltu ih nikhatte um kha a leng ih nomsit bawlnak tui, worldly pleasure, leitlun nomsit bawlnak ih ni 1000 um aiin ka hril sawn a ti ho kho. Curuangah David kha Pathian ih biakbuk biakinn lo ih a tlei thei lomi si. Amah thawn nai bik dingin a la. Culawng si loin a umnak a retnak kha puanthlam men si loin keimah ai ṭha sawn inn ka saksak ding a ti. Curuangah a inn sungah maicaam din a duh, a umnak hmunah Pathian thawn nai bik ih um a duh tinak si. Asinain Pathian in zan ah profet Nathan hnenah a sim sal ih, "Ka salpa David cun biakinn i saksak lo ding. Anih cu a kut ihsin, thisen a suah tam tuk ruangah amah si loin a fapa in a run sak ding a si, va sim aw," a ti. Thaizing zingpite ah profet Nathan cu a tho sal ih David siangpahrang hnenah a va feh ih, "Pathian hnen ihsin thu ka dong si, ziangha Pathian mi in sim aw. Pathian in biakinn na saksak tummi hi a thei ih a lungawi a duh zet. Asinain nangmah ih sak ding si lo, na fapa Solomon in sak ding a si," a ti. Cule a thu a vun peh vivo ih, Pathian na parah a lungawi tuk ih ruangah le nangmah Pathian na tlaihsan tuk ih ruangah hi siangpahrang laltohkham hi na tesinfa tiangin an run luah vivo ding ih, siangpahrang laltohkham ih a totu minung nangmah ih sungsuak ihsin an tlasam dah lo ding a si, tiah thluasuah pek. Kan Pathian min thangṭhat um seh. David hin a thei fiang tuk. Ziangtin siangpahrang dinhmun ah a rung thleng? Tuukhalte dinhmun a si, an unau lak hmanah a pa ih uar tuk lem lomi kan ti mai pei maw? Samuel in siangpahrang ding hriak a run thih a kawm hmanah David a pa in a ko ve lo. "Fapa dang na nei lai maw?" a ti. "Pakhat cu a um nain," a ti. "Tuukhal," a ti. "Va ko uh," a ti. A ra, David kha hriak an thih si. Cumi dinhmun ihsin laltohkham ah to lohli loin nunnak humhim dingin a tlan rero. Saul in thah a tum, lungpuk sungah zinghnam vek men in a relh a tlan, kedam tla hmun man loin a tlan ṭheu. Cumi dinhmun ihsin siangpahrang ding ih hriak thih a si ko nain amai thu tein a lulun a kai thei lo ti David in a thei aw. Netabik ah a rung kai tikah Saul vekin a hngal lo. Saul kha Pathian in siangpahrang ah a hrilmi si ko nain a nundan a duh lo ih ruangah le Pathian thu a thlun lo ih ruangah Saul kha a hlon ih, "Keimah sawn riangri i ret a si. Hitawk dinhmun ka thlenmi hi zaangfahnak ruangah a si," ti a theih tuk ih ruangah Solomon hnenah siangpahrang a rung ṭuan tikah, Siangpahrang Ukhatnak bung 2 sung kan siar asile, David in ṭha tein a cah si. "Ka thupekmi hmuahhmuah, Pathian ih daan hmuahhmuah, Pathian in ka thupek hmuahhmuah na thlun thluh asile, nangmah na tesinfa tiang hi laltohkham ih totu minung na tlasam lo ding hokhaw," tiah in ti hokhaw. Curuangah Pathian daan hmuahhmuah hi thlun dingin nangmah siseh, na fate siseh, nan thinlung zate in, nan nunnak zate in nan pek a ṭul a si. Cule hi laltohkham hi nan luah ringring thei ding, tiah David in a cah. Curuangah bung 3-nak nan siar asile, Solomon kha siangpahrang a rung ṭuan ih a pa thih hnuah a pa ih thupek pawl hmuahhmuah kha a thlun tiin a rung thok ding. Khai a pa ih thupek kha David ih thu si loin, David ih thu kha Pathian ih pekmi daan pawl kha si. Cumi hmuahhmuah kha Solomon run thlun si nain a cem tiang cu a thlun lo maw? A karlak ah, a pel, a pial timi cu kan hmu. Asinain David in a fiang zetmi cu tuukhal dinhmun, zianghman lo dinhmun ihsin hi dinhmun ah a khai ih, mi pitling, mi hlawhtling ka si nain kei hi Pathian lo ih tlei thei lo ka si timi a theih feng awknak a thinlung kha Pathian in thukham thar sungah, Jesse ih fapa David keimah vek thinlung neimi ka tong ngah zo a si, a run tinak tiang si. Curuangah kan harsat caan, kan sinpi lo caan ahcun thla kan cam, kan khawm. Mizoram khalah thing at phah cun ziang si, Cawlhni an tlun khalah khawm ṭenṭo, biakinn pan ṭenṭo, sipuai an vun tuah, an hlawhtling tikah, lakphak menmen in paih nawn lo ih a senci maw dang an rawi ti khan ziang si, khawm khal paih nawn hlah. Sipuai sumdawn pek ahcun khawm ṭenṭo, ṭhenhra ṭhenkhat tla hman, sinain a ting zatel, ting thawngtel luh cun pe hman nawn lo, khawm lem nawn lo vekin um te ol, um pang ol zet. David cu cuvek si lo. A harsat caan ih amah bawmtu Pathian kha a nom caan khalah Pathian kha a ko thotho si. Ka Pathian min thangṭhat um seh. Cumi nun kha si Pathian in neihtir in duhmi. Asinain, cumi kha a ṭha zet nain, asinain timi um lai. Bung 6 cang 1-nak ka run siar ding ih, David in Israel lakih hrilmi zaten mi 30,000 a finkhawm sal a ti. Hi kha hmun dangah cun ralkap, a ralkap lakih a mizuh minung 30,000 rori kha a kokhawm ih, Abinadab ih inn ih thukham kuang zawnbawm va la dingin an pok. Ziangahtile Filistin mi pawl in rak do pang sile, ralkap pawl ih rak do ve ding khan milai thuruahnak in a tuahmi cu a ṭha nain, milai thuruahnak in, milai remtheihnak in, milai fimnak in khua a khang. Ralkap 30,000 thawn an pok ih, David in zawnbawm cu Filistin pawl ih tidan vekin a tuah. David hin a thei ko ding nain, zawnbawm cu Levi cithlah Kohat mi pawl lawngin an zawn ding. Cu hmanah an liang par rori ah maw an zawn ding timi hi a thei ko ding. Asinain khai liang rori zawn ding cun hla a ti deuh tla si men thei. Ziangahtile border ramri rori si cu. Cumi rori liang vun zawn ding kha cu a cang thei lo ding. Ziang khal le zawnbawm kan lak tak ah hi Filistin mi pawl ih tuah dan hi a ṭha ko sisi. Filistin pawl tla cawleng in an rak phur ih Pathian in a hrem lo pi maw? Cawleng rak phur turun to ih ramri an rak ret ih cumi ah a ramri khua pawl an theih tikah an sim aw ih Abinadab inn ah an retmi si. Curuangah a hla le hla tuk fawn ih khui ha an ti, Filistin pawl ti dan an vun cawng ih a lungput cu a ṭha zet nain a tuah dan kha a ṭha lo. Pathian duh dan si lo. Zir ding va tam ve. Ka lungput a ṭha, ka thianghlim, ka thinlung a thiang ti men hi rak si lo ih Pathian duh dan in maw ka tuah, milai duh dan in ha ka tuah, milai fimnak in ha ka cang, keimah ih remthiamnak in ha ka cang timi hi a ralrin thiam zet a ṭul. Cutikah David in zawnbawm lak duhnak thinlung a neihmi hi cu a ṭha zet. Tuihsun ah Pathian hei lem nawn lo, innsang ah ka ti mai ding, lungawi riahsiat ah thlacamnak khal hmar ngai nawn lo, thlacam le cam lo tla a danglam lo pi ti vek ruahnak kan neihmi tla khi ngaingai tein Pathian kan hla a si. Curuangah Pathian a duhtu cun khavekte khal kha an hmar ngai. Ziangahtile an inn ah thlacam thawm, Pathian hminsal thawm, Pathian kawhnak aw, Pathian ṭongkam siarnak aw theih hrimhrim hi hrekkhat hi an diriam. Cumi pawl cu Pathian thinlung ngaingai a duhmi pawl an si. Cumi Pathian duh cioceo khalah, kan zir leh bet dingmi cu Pathian duhdan ih kan tuah ding kha a thupi zet. David ih zawnbawm a va lak kha a ṭha zet. Asinain a tuah dan kha Baibal sungah mipum siarnak bung 4 sung pawl kan zoh sile cang 15 lam ihsi in Kohat hrin pawl, Kohat cithlah pawl in an zawn ding ti si. Cu hmanah anmah in kut rori in an tham thiang lo. Zawnbawm le a thilri hmuahhmuah kha puan pate ih an zial thluh lawngah, cu lawngah kha ti zawn ding si. Cunan David cun, "Filistin pawl teh ziang an cang cuang si lo maw?" a ti. Ih a lungput a ṭha nain a tuahmi ṭhat lo tikah a result khal a ṭha lo si. A mi ralkap a lo le a mipi lakih a rinsan zetmi mi pakhat Uzzah a netnak ah a thih phah si. Curuangah Pathian mi kan thil tuahmi hi a ṭhat rualrual in keimah ih duhdan maw, Pathian duhdan ha a si ti Baibal kan cek, Baibal kan zoh rori, Baibal sungih a duhnak a pholang vek rori kan cangvaih ding hi a thupi ngaingai si. Midang te an ti si ziang can ual lo, kei cu kan ti a si lo. Midang le kannih kan bang aw lo. Zumtu, mi piangthar zo, Pathian hriak thih, kawhhran ah pum a pe aw zomi kan khawm lo le lutuam pawl khawm lo hi a bang aw lo hau khaw. Member sung khalah a hmin men ih Khristian piantharnak nei lo, baptismanak la lo maw, Khristian nu le pa si menmen ih khawm menmen le kannih kan dang si. Curuangah annih ih an tuahmi ah an tluang ding nain kannih kan tuah ve tikah Pathian kut tong olte. Curuangah khawmnak tla a hleice in committee, kawhhran ih pum pe aw zotu, Pathian hnaṭuantu maw, kan zate in nu siseh, mino siseh, ENM siseh, na LCF lawng si lo, Khristian leitlun huap in Pathian fa sinak ka piangthar zo kan ti hnuhnu cun kan daithlan thei lo aw khaw. Kan kiangkap pawl ih khuavel mi pawl umdan kan cawng pang le Pathian in kannih cu direct nunsimnak kan tong hngal ding a si. Ṭihnung ngaingai. Cawlhni sun, cawlhni sun kan khawm vek khal ih rak vak hluahhlo mai. Maw khawm hlan vak duak, khawm hlan ih thil kan lei duak cu thuran sehla. Live service lai vek rori ih bawngbi tawite thawi vek ih rak vak men ziang siar lo. Saya khawm ding khal le ziang sawn nan ti zik ti men tla um cu. Kha vek lawmam kha cu a luan tuk. Curuangah hinah LCF lawng si lo, hmun tinah khuitawk hmun si khal le Khristian kan si, kan piangthar pohpoh ahcun Pathian biaknak hi kan tel thei tawk kan tel ding ih kan upat ding si. Pathian kan naih poh le sual kan hmu tum deuhdeuh ding, sual kan ṭih deuhdeuh ding. Pathian kan hlat poh si le sual poisaknak kan nei lo deuhdeuh ding tinak si. Curuangah zumtu kan nunnak kan ralrin ṭul. David in, "Ai, ka tuahmi ṭha ko nain Filistin pawl cu a ziang an cang lo, kannih khal kan cang lo ding e," a ti tikah a mi rinsan zetmi Uzzah kha Pathian in a hrem ih a hmunah a thi cih hngal si. Curuangah David ih lungput a ṭha zet nain Pathian duhdan in tuah loin amai ruahdan, amai duhdan ih a tuah tikah a result kha a buai cih hngal si. Curuangah khai Uzzah a thih tikah David a thlaphang, a ṭih, a thintla a heng. Cule Pathian in khati kut a run thlak lawk mai tikah David kha a lau si. Mirang dan takah a shock. Ai ziang ti thu saw, hi tluk ka zuam, ka thinlung, ka tlawm ngai, pum ka pe ih Jerusalem ihsin a hla zetmi mi pungah zo la hla ngaingai. Cutawk hmun rori ah ningṭih thlaphannak ral lakah, meithal lakah maw, hriamnam lakah, ṭihnung kaihkhih theinak lakah kan ra ṭenṭo ih thukam kuang kan ra la si khawh. Ziangah so Pathian in hiti in run ti lawk mai? Ti kha David a lau ih zawnbawm kha la ngam nawn loin Obed Edom inn ah an tan. Cun David khal a tlung, an tlung. Khanah Bible ah kan zoh bet sile thla thum Obed Edom inn ah zawnbawm kha rung um. David kha a lau cang ngam nawn lo. A poi lem ding maw si a timi kha Pathian cun poi a rak ti ih Pathian kut a tuar tikah, aw, Pathian kut tuarnak ah a cang hi ziang ruangah a si pei? Thla thum sung hrekkhat Bible thiam pawl cun David in Pathian daan cabu pawl tui Pentateuch kan timi semtirnak ihsin daan peksalnak hi a zaten faifilik in a study sal a si an ti. Khuitawk zawn ha ka palh, khuimi zawn ciah Pathian ih a duh lonak si ding ti kha David in Bible siarnak a ni san. Bible timi cu thupuan, semtirnak thupuan tiang si nia cu Pathian daan cabu maw, daan cabu pawl ti kha si. Cumi daan cabu pawl kha a zoh, a zir, a study. Thla thum a rung kim ih cumi ahcun mi in an sim. Zawnbawm kha Obed Edom inn ih a um ruangah Pathian in Obed Edom le a innsang kha ti luai lo rori in, mithmuh theih rori in, mal a sawm ciamco, a thluasuah ciamco ho khaw ti an sim tikah David a um thei lo deuhdeuh. David in khai zawnbawm kha lak ta rori Jerusalem ah amai kiang rori ah ret a duh. Cule amah khal in thluasuah dong ih Jerusalem lawng si loin Israel hnam zate Pathian thluasuah kha a luan ih an co cio ding kha David in thinlung a nei. A thinlung hi kau zet ho khaw. Amah ihsin a luang suak. Kanmah le innsang ah Pathian zawnbawm, Pathian thu a luh ding hi kan hngakhlap ve kei uh, kan duh kei uh. Kannih kan duhmi cu dang thei tuk cu si lo sawm. Pathian thu ta rori zawnbawm, khai zawnbawm kha thukham hlun san lai ahcun Pathian hmuhsaktu si. A thing ih salh menmi le a sungah tla cu manna sang le cun Mosi thukham a va lakmi le Aaron ih kianghrol lawng si um. Asinain khai zawnbawm khan Pathian umpinak amah Pathian kha a hmuhsak si. Zawnbawm ngaina timi cun Pathian ngaina, Pathian duh, ka inn ah, ka hnaṭuannak ah, ka umnak ah, ka nun ah Pathian i luahkhat seh, Pathian hulhliap in i khuh seh ti duhnak si. Cutiin zawnbawm thla thum hnuah David in a study ih a vun la sal tikah cun tluang zuahzo in ralkap 30,000 an tel nawn lo. Levi cithlah Kohat mi pawl in zawnbawm kha an va zawn tikah tluang zuahzo in Jerusalem ah an langah cang 12nak, Samuel bu hnihnak, bung 6 cang 12nak ah kan hmu ding. David a lung a awi lutuk ih khai ṭum ah David kha a um men thei lo. Cang 14nak kan siar sile, cun David cu puan nemte pakhat lawng a thlaih ih Bawipa thangṭhatnak ah a lam thei patawp in a lam ciamco a ti. David ih lamnak kha a san a dang. Pathian zawnbawm a rak buaipi zetmi, a duh zetmi Jerusalem ah a lak ngah tikah David cu um men thei loin a lam thei patawp in Bawipa ih hmaiah amah Pathian thangṭhat in a lam. Tuiṭum ih a lam cu sullam a nei. Thian a lungawi. Himi hlanah amai duhdan in zawnbawm lak a rak tum lai ah tuvek cekcin a lam nain Pathian a lungawi lamlam lo. Thian in vuak si. Laam cio cio khalah hin maw, Pathian duhdan ih laam a um ih, mai duhdan ih laam a um hokhaw. Laam ka do lo, laam ka soisel lo, asinain laam cio cio khalah mai phurnak men ih laam a um. Baibal ah ka run siar ding, bung 6 cang 5nak ka rak siar ding. Cumi ahcun Pathian duhdan in thil tuah si loin, amai duhdan in a lungput cu a ṭha zet, a tuah tummi cu a ṭha zet. Asinain Pathian duhdan in thil a tuah lomi, Pathian duhdan in thil ti duh loin zawnbawm a lak tum ṭum ah a laam ve thotho. Cucu cang 5nak, Samuel bu hnihnak bung 6 cang 5nak ka rak siar ding. Cule Bawipa ih hmaiah zawnbawm an zawn maw? Uzzah a thi hrih lo. Bawipa ih hmaiah an lungawi in hla an sak ih ṭingrisit, ṭingṭang, khuang, mumek le dar sumsel pawl an tum ih David le Israel mi pawl cu an laam thei patawp in an laam ciamco. Siar hrek kio ta ka run siar. Fiang zet. King James ah cun a tel lo. Music tampi, music phunphun, awnmawi phunphun kha an tum ciamco a ti. Sinain khami an tum cun an laam ding ti kha cu fiang zo. Tunai music mawi tak run tum ciamco sehla naute hman an khir vauhvauh mai hokhaw. An laam ti kha cu cia run hrilhfiah lo khalah. Sinain siar hrek kio cu a run bet ti cun ah ka run lak. Tunah tla hin fundamental tlawng kan rak kai, pak fefe, zabeng khal um lo ding, khawmra luh khalah ti rori in, malte ṭingṭang tumtum khal le a dawi hluahlo kha si mai. Kan in kainak Berean tlawng cu cian tuk. Zabeng ngam khal kan um lo, kum 7 sung ting kan ding ve si. Asinain khavek pawl tete khal kha music umnak hmun ah cu an um thei cuang lo, an ke zungpi tal, kut zungpi tal cang thotho si. Curuangah fundamental tlawng ṭheh ih hiti an ti cun a va laam nasa ve ti si zo. Curuangah hitawkah Chin King James ah an laam ti a tel lo nain an laam. Ziangahtile music kha nasa tuk, dar sumsel a phunphun in maktara, ben maktara, thiam taktak. Annih vek ih tum sual phahphah ti vek si lo. Annih cu mawi lawlaw an tum tikah an laam, mipi kha cu an laam cia si. Siar hrek kio run nganmi khalah an laam a ti. Cuihsin Amplified Bible sung khalah khan an laam a run ti. Asinain Pathian a lungawi maw? Awi lo. Curuangah laam tapoh kha a si lo hokhaw. Pathian duhdan in kan tuah maw? Pathian duhnak kan thlun maw? Pathian dan kan ngaithupi maw? Ka tuahmi a ṭha si, kan agenda a ṭha si, kan fehdan a ṭha si, a si lo. Curuangah himi in kan zir theimi cu Pathian ih kan tuahmi le kan lungput hnak aiin kan nun kha rak zoh sawn si. Hla ruai tla hi tui hla ruai pawh ka lo soisel lo maw? Ruai a theih tuk hokhaw. Inn ah phone li zumi, kor hlit hlir zoh ih um ih biakinn ah hla ruai laam dur do ngah tuk. Hlimlam pawl tla cu khuang a on cun sermon sung hmuahhmuah cun sing thluh. Saihli pulpit ih sai mai man duh um mai si. Pathian thu sim le sing, khuang pum a ti le cu an mai tan nei tho pukpo mai. Khawm ṭiak maw ṭiak lo khan thei lo, an laam tum mai. Khuang thlarau, laam thlarau um si. Pathian thu le ngai paih si lo, laam le kha mai ta nei neih kha cu a dik lo si. Pathian cun a thuthlun si, thupit sawn. Laam hlanah a thuthlun. David le laam hi music band tla hi a ṭha zet. Asinain hi ṭum ah Pathian a lungawi maw, an music ah lungawi hlah, an laammi ah teh lungawi maw, lungawi hlah. Ziang ruangah an mai duhdan khan thupit tir ih Pathian duhdan khan thlauthlak ruangah a si. Curuangah kan duhdan ih kan feh sung pohpoh cu kan lungput, kan tuahmi a ṭhat khalah Pathian duhdan kan thlun lo ahcun Pathian hmaiah zero tung ngia a si. In cohlang lo. Kan thlacam tla a sau men ding, kan thusim tla, a context zawng in maw, a ṭha zet men ding nain kan nun thup ah kanmah in Pathian duhnak kan nun in a thlun lo si ahcun kha pawl kha lak a si. Kan nun a thupi hmaisa kan tuahmi hnak aiin. Mi hmaiah cu bum awk thei zet hokhaw. Mai si lonak ve lang a theih zet. Inn ah cu fate king rero. Mi fate hmuah cawi aw tir, hnam aw tir, olte thuphan si kha tla kha. Olte. Curuangah inn ih kan nun kha kanmai mizia a si. Mi hmai kan nun kha cu zozo si maw lungawiter kan tum kha si mai. Pathian cun inn ih kan nun kha a hmu ih kan tuahmi, mi hmai kan tuahmi parah hmat pek in tum lo ih inn ih kanmahte kan ummi par ihsin hmat pek in tum. Pahnihnak ah Satan khal in a thei ho kho. Inn ih kan nun hi Satan in a thei tuk. Mi hmai kan tuahmi thei tuk. Inn ah Pathian duhdan um si loin mi hmaiah thil ṭha kan tuah si le Satan hman a hnihsuak men ho kho. Curuangah kan nundan kha Pathian duhdan, Pathian dan cabu thawi a mil awmi Baibal zoh, siar, bih kan nun kan hman ding kha a thupi ngaingai si. Uzzah tla hi a thil timi cu ṭha zet ho kho. Zawn bawm kha caw lengin an zawn ih an fehnak leng zin kha kum 20 lai rei cu zohman ih sak nawn lo, zin rem nawn lo si, a bingbo a tam zet. Cawleng kha an hmanhmawh deuh, an phur deuh si, an music tum ah kha cawleng le kha a rak phur ve si ding cu ka zum dan ah. Caw pawl tla kha maw, an feh men khal a music mil tin an feh ding ih a ran deuh le rak tlan tla si men thei ka fiang lo. Na music kha an tum cu. Music um tikah caw rannung pawl khal khi rak phur ve cu. Ar tla hi an titi lai ah music ngai tam le an ti tam cuang an ti. Keimah cun ka hmu ciah lo. Cang thei. Music an tum tikah khan, cule a caan caan ah an phur tuk ih khuang vuak tla kha a ring si, caw khan tlan tla si men thei, a fiang cia lo, a cang thei. Ziangahtile punghman te feh sehla zin bingbo hmanah cuti tlak ciamco ding ka zum lo. An zawn bawm kha a tla zik, tla zik tikah Uzzah pawl tla mi fel zet ho kho. Rinsan tlak zet. Mi ti fefe, mi ṭih ciah, diknak duh, felnak duh. Ziangahtile zawn bawm nai bik ah Uzzah le Ahio timi kha, Ahio kha zawn bawm hmaiah feh. Uzzah kha zawn bawm dung ciah a feh. Dung le hmai in an kil. Zawn bawm thawi a naih bik ih ding ngammi minung an si. An dik, an fel, an thianghlim, pum an pe ti lang si. Khawm khalah biakinn an ti ṭheu ih ka thei cia lo, dik lo tla si men ding. Dung neta bik cu ringring. Tawk tuihsun ih dung neta bik kha cu rak phuhrung aw cuang hlah uhla. Pathian hnaṭuannak a neta bik, khawm khalah neta bik, ban le hmaisa bik ih bang rak suak maw? Thawsuah pek zongzong vek hrawngah kan khawm lai tla kha suak cupco an um. Rel duhsan cu Pathian kan naih ngam lo ruangah a si. Rawngbawltu kiang khal a um ngam lem lo, kan mi kommi sin a theih theih men ti ṭheu kha. Pathian thawi a hlami, a ngiau fiomi, maw, nun duh um lomi kan kom pei si le Pathian kan hla, a dunglam ih kan to tinak si. Nang kan mi kommi an fel, Pathian duh mi dik an si le kanmah khal Pathian kan naih ho kho. Kan mi kommi sin kan mizia tampi lang si. Cule Uzzah kha mi fel tak a si ding, zawn bawm a naih ngam si. A nun khal a thianghlim ding. Asinain Uzzah tla hi ngaingai tein Pathian ih dan thei zetmi si nain David ih thil tuahmi kha a rak okay ve men si. Poi zet. A cang thei lo hi cu. Kan ti dan hi, kan tuahmi cu ṭha nain kan ti dan hi a dik lo si. Pathian dan kan buar si. Kohat pawl in zawn bawm zawn ding an si, a ti lo, a el lo, a rak okay ve men tikah ṭhahnem ngai in zawn bawm tla zik kha a vun tham, a kut in a vun kham. Cule veten Pathian in a vuak hngal ih hmunah a thi cih si. A pumpek awknak, a ṭhahnem ngainak, maw, a cangvaihnak kha a ṭha tuk, a nun tla thianghlim si nain a poimi te cu Pathian dan kha a ṭihzah lo. A Baibal ah kan siar si le Pathian ṭihzahnak nei lo ih thil a tuah ruangah a ti. Curuangah Pathian duhdan ih kan tuah lomi hi maw a ṭhat khalah Pathian cun in ṭihzah lo tin a la mai ho kho. Pathian thulak dan hi dang ngaingai. I lakkhawmpi lotu cu a ṭhekdarhtu an si a ti ho kho. Ei, kei cu ka khawm lo, ka ti lo, zianghman ka tel lo pi ti men si lo. A lakkhawmpi lam ih kan tel lo si le Pathian rak ṭhekdarhtu kan rak si daih mai si. Kawhhran sung khalah a si, ka vun rel mai ding. Kawhhran cangvaihnak ah ṭhahnem ngai a tel lotu a um men pohpoh kha a ṭhiatbaltu kan si ho kho. Cucu Baibal feh dan si. A dik lo kan ti men ding. A dik. Hinah i lakkhawmpi lotu cu a ṭhiatbaltu an si a ti. Curuang kan umnak hmunah kan cangvai lo, kan tel lo a si ahcun kan um men a si le Kha kha cu Pathian ih daan, Pathian ih Baibal ih a simmi ahcun in ṭhekdarhtu an si, tinak si. Uzzah zawmbawm tla ding a dom ih a ṭha zet nain, zawmbawm lakah a tel nain Pathian ih a vuak thahnak san kha ṭihzahnak a nei lo a ti. Ṭihzah lo a ti. Pathian cun kan tuahmi a zoh lo ho khaw. A thu kan thlun maw? A ti dan vekin kan tuah maw? Amai in hmuh dan vek, a duh dan vek, a ruangzing dan vekin kan feh maw timi hi Pathian cun a zoh sawnmi si. Curuangah David ih nunnak le Uzzah nunnak ihsin kan hmuh theimi cu milai duh dan ih kan feh sungah cun kan tuahmi a ṭhat tuk ih kan lungput a ṭhat khalah Pathian cun in zah lo a si, tiin a hmu a si. Nain netah thla thum hnuah David in duhtawk Baibal a vun cil ih, daan cabu a vun study sal ih, Pathian duh dan in aw, tuiṭum cu a ti tikah zawmbawm kha tluang zetin an la ih, cang 14nak ah David ih lam khal sullam a nei thlang tuiṭum cu ka rak siar ding. Samuel uk hnihnak bung 6 cang 14nak ah, cun David cu puan nemte pakhat lawng a thlaih ih Bawipa thangṭhatnak ah a lam thei patawp in a lam ciamco. Hi ṭum ah cun mipi an tel nawn lo, Baibal a run ngami an tel nawn lo. Amah David cu ti si. Cang 5nak ah cun David le Israel mipi pawl a ti. Tuiṭum hi cu mipi pawl kha an lam ngam nawn lo. Asinain David a buai lo, amah lawng. Hei, chet, lam thei patawp ih lam cu mak nasa ding, cangcel nisa lak ih, iang lo vek tla si ding nain Pathian nih a lam thiam le thiam lo kha a buai nawn lo ih, a puan, a thuam awk dan tla hi Pathian a buai lo. Puan nemte men ti si, biar amte si ding ka vun si kuin dan ah. Khu a fangfang si. Zamawh lang lo ding fangfang hrawng si. Pathian a thuamhnaw hruhmi le a lam dan, a ban vai a mawi maw, a step a hmaan maw tiah a buai nawn lo. Pathian duh dan in, dan vek, Baibal vekin a feh tikah Pathian kha David parah a thin a thi mai si. Curuangah a lammi sullam a nei tuk ih a nupi Mikhal in sangka ten a rak zoh tikah a zahpi. Pathian duh dan ih a nungtu, Pathian dan a thluntu, Pathian a ṭihzahtu soisel kha ṭih a nung zet si. A lam dan a soisel ruangah a si lo ho khaw. A rak soiselmi cu Pathian dan thluntu, Pathian ṭihzahtu, Pathian duh dan thupitertu, mai duh dan hmuahhmuah hlon tahrat ih Pathian duh dan in si ko seh ti ih a nungtu rak hmuhsuam, rak soisel kha Mikhal kha a cing si. Pathian in vuak cih mai. A lam a soisel ruangah a si lo. A hmaisa lam kha rak soisel sehla a cing cuang lo ding. Nain tuiṭum cu David ih lam dan kha a dik tlat si. Pathian duhnak a tuah ciamciam ih cuihsin a lam tikah Pathian in a mi le fate hmuhsuamtu khal ih a rak vaw mai si. Baibal sungah tampi kan hmu. Elisa tla kha a lu kol ih nauhak pawl in, tleirawl pawl in, "Lukawng, lukawng, lukawng," an ti. Savom pahnih bur, hram bur ihsin ra suak in nauhak 40 an that men si. Kan hmu thei. Curuangah zoha kan soisel, ziangtinha kan ṭongkam kan hman timi a thupi zet. Cumi rualrual in zumtu khal in ka duhdan, ka ruahnak, ka thluak men in maw ka hman, ka feh maw, Pathian duhdan ha timi hi kan ralrin thiam zet a ṭul a si. Tuihsun ah Pathian duhdan ih a hnaṭuantu, amah riantu kan si cio theinak dingah Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak peksak hram seh. Lungawi.